tua. Tua il mamalo le tua le chayao. Oh, yo etama. Oyo le tupo tupo maleli yoli. Le tutau kama yati oyo le tuole. Yato mato lima yate oile tua mato pepese mo mato alalanga wa oiova itoto tuli o tuli mai uma yate oi. Hallelujah.
Mātou whane ne ia te oe le tua. Yoe le lie. Paftailo alofa. Paftailo wanga le lei. Paftaile tua le whamalo longa ia te mātou. E wala awai. Patilima. Yoe le lie me umai whai manava. E awauna ia te oe le tua. Langai lo tua le taiao fe wala wai. Pese mai ai. Papaleina, yoe le tua, le lava saisi a tua mātou te alalanga ai. Paleina, yoe tama, I lava saisi a tua wana oe. E tatau ia te oe le tua le mina. Mātou te alalofa ia te oe le tua. We love you, Jesus. Mātou o mai le tua. Mātou te info. Mātou te whaftai atu ia te oe. Oh, glory, hallelujah. E wala awai. E alalanga me uma ia te oe le tupu tupu. Saune avena wi inga le tua le taiao. So pese tasi mai ai. E wala awai. Hallelujah. Yo e tama. Mātou siti a oe le taiao. Yo e le lie. Wa oe le tua matau tia. Pātai tama yo wa venga.
tua le vinga. Mātou te ifo ia te oe. Oe o le tuko tuku maneli o linga. Oe o le tuo Samoa. E tō te tuli o tuli mai uma ia te oe te mā. Mātou tau tau lau le leile le tai au. Ua oe o le tua whaiva venga. O lau matau tia. O lau sili sili ese. E le aise tu sama oe te mā. E pa ia oe le tua. E mamanu oe. Pāptai a nganga pa ia lau tai tai ia te matou. Oh, we worship you. E te tau ia te oe le tua le vinga. E mamanu lava oe tama. O tele mele leino whaia le tua ia te tatou. Pese atuai, whaftai loa tua. Hallelujah, Lord. O e paia oe. E mamanu lava oe. O Yehova Saloma. O Yehova Sikenu. O Yehova Rafa. E ta tau ia te oe le tua le winga. Oe o le tua whamalolo. Oe o le tua talimana o le li e pāptai te le tama. Mea le lei ua i laulawina mo i mātou. Taita ma oe o le tua o le lofa lava ia. Hallelujah. Oe o le tua o le malamalama. E pa ia oe lo mātou a tua. Saili atu I loa tua le nei tai au. Tapuai atu ia te ia I le nganga atoa ma le whamaoni. Hallelujah. Pese mai ai, tatala le langi. Whasanga e o tātou mata ia te ia. Si o lima. Te pae. Oh Jehovah. Ole Sami.
Pese mai ai whai upe lua. Yo e tama. Mātou whalongo I lau upu lei tai au. Whasanga e o mātou mata. Se ia e alofa mai a tei mātou. Le ala le tua o mātou o mai. E leo se tangata le li. Mātou te tapua iai o Iova. Ka lofa mai le tua I lau whanau lei tai au. Te pese mai ai o te whala e oe. Whala e lo atua. Whapale ia te ia. Tau tau atu lona whamaoni. O ai le tua I mātou e manatu mai ai. Mātou o tangatanga sala. E paia, e mamanu oe lo mātou atua. Yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jehovah, Nava, oi. Ole Samiloloto. O vai tapeta tele. Yes. Yo ele tua. Ole afi mamai.
worship you. We magnify your holy name. Oh, glory, hallelujah. Sing unto him this morning. Blessed ile tua linitayao. Langa ya teia ilona famaoni. Glory, hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 Glory, glory, glory. Le fionga le tua wa maua tatou le man loe le mawhai o na luluina. I tatou whafta iai. Tatou te au auna tuai le tua ma le mingau. Ma le matau ia fia mai ai o ia. A wao tatou atua o le afi ma ai ia. Since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe. For our God is a consuming fire. Hallelujah. Why? Because all things are from him, and through him, and for him. May the glory be unto him forevermore. Amen. Awana fua mai a teia wa faya ia. E ua tu fo ia teia mea uma. Ia ia teia levi inga e whavavau. Amen. Ave aistaulanga pati le tua leita e au. Mai upo tamalo iopu o le mea fo i e te filifili e whai. E whaatu mawina lea mo oi. E pupula mai fo i le mala malama o Yehova i o wala. Later out, you prioritize your worship. You prioritize your thanksgiving unto God. And when you make a decision in whatever you choose to do, you will succeed. Amen. And the light of the Lord will shine upon your ways. Amen. If I pay tatou tangata ta pua yatu ya teia, male loto atoa. Leanganga atoa, male fa maoni atoa. Awa upu ia alfafine ohana. Na ia fa yatuai aua ne ita ua fatasi ya umafafine ula babale. Amene. Aua tautala tuia ilona loto. Wana ona memu ona la ngutu. Aile la ngona lona leo. Release le tangata o le tuol famanuyanga. Mel tangata o eli hana. Aluia oe male manuia. Tatou fa longol tai au nei le upo le tua. Ia tatou fa sangatu ia Yehova. Se ia lofa mai o ia ia te tatou. Amen. Hallelujah. Fa iwa tual tatou vi ingal peselea. Mata pena lo loto le upo le tua le nei tai au. Hallelujah. E nei pese o stau tinonga mo oe. I oe tama. Tatou pe pese mai ai nei tai au, e mele si ai lo leo I le tua. Pese a toia teia. Wa o iloa. Yes, tautino I le tai au. Pese a se tautinonga ia te oe malaua tua.
Besema yai wa owi loa. Yoe tama. Yes, Tautino, oh, we Lord. Glory, hallelujah. Taita mailo famaoni. Tailo wangaleleia tau malo wainga. Besema yai fai upo elua. Si ilo leo tata wa inga leita yao. Bese atu ya tama. Glory, hallelujah. Jesus. Glory, glory, glory. Glory, hallelujah, oh we Lord. Bese malamauchinoa. Bese malo malamalama. Oia le na fama nuia ya te oe malau ainga. Si ilo leo wa owi loa. Bese mayai.
bala watu sunga tato faila unga le chao sunga papenga fiwa lesi ya molupo le tua Hallelujah. Pese ai hale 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 hale. Hale hallelujah. Hale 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 hallelujah. Hale hallelujah. God is good. All the time. God is great. Every day. God is great. Ia fatalo faselimo yo of tafa ia ona ia lala mailea. Praise God. Hallelujah. Faisa utala tangata nasole iselo au leil ni chayao. Say something to your sister or your brothers or your neighbors. Praise the Lord. Hallelujah. Say, hey, you are so beautiful. You are so handsome. Amen. You are Praise so the pretty. Lord. Hallelujah. Hallelujah. We ia live after team. Praise God. Amen. Abre pati mol team ni chayao. Praise God, hallelujah. Yeah, greeting in the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord, to all our friends, hallelujah, our neighbors, hallelujah, pray brothers and sisters, ladies and gentlemen, hallelujah. We hallelujah. Praise God. After il team, ia vi ia leli fatalofa sio tato ainga ile suafa manu malo Yesu geriso lo tato wali I mal tato faola. Fain tato mowale nei ia uli tato fa so ai tato fa malosi ai. Ia o te fa tai fo ile sunga ile faife au. Ia mole avanoa fa absorb tu na mai fo moa u fa tai nei avanoa ile o se avanoa mawango fie. Ia leli tai fo ile kalesia I ona maenga ese au tato iai I polo kalame matango fie pe ona I mana ia pesenga ona tai au ia vi ia leli praise God filopo sau e sau mo fia po e sau mo fa no no praise God to tele yo le kalesia ri aro ba ko ri be nga ka fo la wa is nga ka yo te batwa awole ai tangata masan o sau tilo le kalesia hallelujah praise God. O mamai ia praise God. Vi ia leli. Famua ia lowa ai le tu manai fo fe au le mai ia ta wele tu tala no il ni ta ia. Ia what a good message, what a message from Holy Spirit ia to encourage and to share to every one of us. Hallelujah. Ia vi ia le tu o mato ia po e hita fo ile kalesia le ko la unga fo lingia sa e o te hita tele kalesia tau no la unga ile sa nei hello mato mai maliu ele te wala maliu fa pe ai te won nafil maliu a o to tolo maliu lo wainga wa el maliu tapena pena ile upo le tu e karo wa e maliu le wala io jaro wa fa le ton oi. Hallelujah, but prepared. Be prepared. Wa meu tato wa tupu ile taimi malei tu aso malea ta pena. Ola ta pena. Praise God. Amen. Mato o maila le maliu maltina. I malea tali. A le fiong e faumuina sau mai lo ni pia ina fa lo mai ia vi ia le tu fa lo mistini ona matua I wo mai ia le tu after ia mistini ta mo e mai ai la lo e sau fa fe lo e mato I sau sauni le leise praise God ia na mato wo mai le o le me o tupu o le te wol maliu tu lo lava ile vai aso nei ona nafia tau te wol maliu praise God. A matou te o ese le astona ia sau ai tau mai o lasto no ana te wel mali
Matala noa martamalo mal faifi au lo ngafata ulima male ekalesia le praise God ya malia lo sunga mauti ye family service au la stona ia mauti yo isamo mesili wo mai wa mai sif so ani mol mali au mato tio ese mauti ese al babe au la stona ile che wel mali praise God hallelujah le fa pela am mato mal me ma le wo umman fa me tau yai tu le so swan ia af ole formal fe au ba wala o ile af o fa pe o ke la umma la sko nga I ke umon mali a le la umma ile af il family service o le mena va te fina ngano ai ia o le mena o te fai o le fe au ia mata au e te la umma ai tau te fai lot ia that's ia ia le tu atu yang malia lau sunga umana mata no mar sunga ya preta ia le li mai mata tia sa ia ia tau la unga yo ale fai al me na o ia sunga fai au avela u pate vi ia le atu ole ma ainga fo ila mata le lotu ai ole ainga fo ia lotu fa pene praise God o tamiti fo ila ta al fa ili wo mai fa mo talo sanga mali mato faifi au e mata mo se aba noa o lo sunga tato mafuta io no mafa fo se fa na ule e mata mafuta I e tau la unga e la to falsa vi ia leli praise God ia mai faita sunga le fato o umon fai mai fato la fo no mala au to au fato sa tau fa e fai ngata ia so le fato no o tama yo le lapa e se fa ngata te le so avela pa te vi ia le tu praise God ia ole ia ile nga le yo le to sa ta want to mole aba no le te la unga o wale to fo me fo se taimi pe ia ai la fa a to no ole la unga le ole ista a pe se te fa pena ia God is good all the time ia vi ia leli o istasi ia fatala wat fo ile afionga ia o ia leli te maula ainga ia vi ia le tua tato mafuta mfelo I mo le tama vi ia leli na lele atua fi am tutu favor ele ngata fo le o tulanga tau ainga ia o tato ia le vesinga me uma le tele o tai fa pe se tangata he mo kwa ese wa fongi sa fo langa o me le atua fo I te mi uma amen amen o misa o taua fulfillment le kwako yai this is the fulfillment of those of the day that Jesus Christ kala ngo mai Yesu winga me misa kaua I misa ainga misa matua mfanau mafui o lolonga o fa mai o mea umalana fai mai le tuspa ia e o mai mea nei amen now o mai awane e fa apel ka ko malo la le kul fe kule ia o mea fe tawa I malo a fai la le ka ko malo se kuspa amen a fa ka kele va ya USA avakule ka malo ile si malo ai o mai ase ia ku ave ku lak fal pui alo bo tau malo fe lesia I ole upu le atua ele se upu stangata all from God to one lau ai o me phone new things happen fai mai tu spa ia ele ai se me phone la lo la o le me na tupu e to tupu a fai na fasioti e kaino a pelu oka so many fasioti tangata around the world so many medro hello what fasioti tangata le me fua e kasi fasio kanga ba ia fai mai la tu spa o le me tupu e to tupu foi o le me na faia e to e fai foi hallelujah o le me na eva ai e to eva ai foi le ai se me fo o ha fale ia wa ilunga skyscraper hallelujah so se tafole lo langi fai tau vanga leu ka ko vai o valele a kai fo nga fale fia o ava te tele o meli mai tu ainga lo wainga fai mai la tu spa ia le ofulele ko ngai mahana so va ko ofu
oka ofu fou ale ngai fale tua io e yaso uma io langa yalu le aonga amen ia le ngata fo ilea ele eselman io smatu ai ofu fou ai e uma ia le ia praise God ia tau fa ngai tupe tau fa ngai tupe ia maua ia le mai tupe mai le fa ngai mai me ai fa a wona i teu wa i mulo fale muai malau pusa kupe ku por fa lave ya ke ele leile atua i taimi uma ia le ya vera le pati mo le tamo kate le wa tu fa o wa tu su mal sunga e fa to ala ia ia le li fatai tatu ai fatala fa na tatu ainga ia wa fai ona mo mai ni va en ngole praise God o mai fatau no ina o me umalo ainga ele o to ia se me ele lei na me leanga you are facing so struggles and problems suffering hallelujah etele to eva ai eselemana yo a o sewa yake riso that is the only new things na le pau leo le melelei le olanga nei na o lewa yake riso a o tato facing ang nei meleanga hallelujah praise God so se me te fasanga yai na o mea faleton amen a ole upole tu a o se o yake riso ole tangata fo ia paua le o tangata a fai foi e sau ia Yesu talia Yesu e fe motu wa isolo la wal lo wainga ke le vai ai mele hallelujah ele ole lotu ole lokwe ke o ki ai a o Yesu ke riso e te olai betu la kalesia awani to wom tala i se ngosta to e kalesia pe ko kala ia le ngofiu a to tala ia fiu o nga uta to mato e ile pute le ana eli ai le sila fia le sunga ya mai na eli ai mo le pala e tanu ia fanua o i vai telefone le awala ma awala le malo o ka se pu fa to woma ta fiu o la to te ta le pulale kusa le ya uma le pulale ai o ma ta Yesu o le ola avela o pate vi ia le atua ngor tele na o ka e kalesia o ka foi fiau eu ta io lo ainga ta Yesu ke riso moli mau Yesu ke riso i se tasi ina ia ola hallelujah ia ola lona nga vi ia le atua peno avatu pele upulea ua tatou sava vali na o mea whaingata mea leanga hallelujah a ua toa fima lie oe ona wa iai to tonu ia te oe le atua o tau fimai ua ana ona e toa fima lie le leila uma ai matango fie mea ume te lepopole leanga lai ia te oe to tonu le nganga pa ia o le atua Holy Spirit is inside you avle pati e vi ia le atua ai a fai te alu le lotu ma ola ke sa ke kumwa me umar ka wenisa kumwa me umar fa kala kumwa me umar ka mui o ame uma aisea praise God e mo mi e fa'u fale ke riso na eva aile ile to a fi mali ele fa ngo fi ngor tato wola malitino hallelujah we vai foi le nuna mai ele atua hallelujah ele manu malo mai ai kupito o Israel amen ole le foi ka kula ole praise God o mai ai kupito na o mai le toto tai i fatule atua Mose tapo o to fale poulea male poulea ia mali toto mumu entala au falava it means that the symbolic of the cross of Jesus Christ to tau fi mai o le pou tapo e lua o to fale malela au falava o le ata o le sa tauro Yesu Keriso ale ai ele mafainto o ese ele mtoteo ese mal fa no
e oti uma ulu matua ile aso el watu ile angelu ole toe malana ina lole mo se fai le no ole ainga la ile iu sitai mo mele sitai ile upole atua. You are to obey God's word in your life. I have a lot of money, much money. Hello? Oh, le popole ngame ke le popole ia ole aku. Okay, ia la fanga u poco skora sibidesi skora sibidesi. La foi papo ngi kingi desi kama. Hello? Lo wainga ole mana onga tano loto. Ole ata ole falelea. Ole ata o loto e ta. Ole fale nganga. E ta ile toto le tama mamoe ke lo vai ko mumu. Ele ala foi nga failo upela wele apole ono ole lanu mumu. No. A wa uma talia Yesu wa uma na stamp wa uma nga stamp ito ton ava aila satanioso efefe pe ava lo yate oe wa etalia Yesu. Once you accept Jesus as your personal Savior and Lord, when Satan see you all, he flee, he run away, he escape. Praise God. Fefe ya oi. Oh ya oi. Ba ya yo por fata ta milonga mai kalma sangi ya yo. Kamilo aso. Fekele ali. Letal no ale atu mana na fana. Amen ayo sumem satan. Kamilo. Wala me kamilo milo e maka. Ui o baba ai lo wakali le. Ola la me fa lo wakali. Oi lo wakali. O yo. Ola la me fa ya yo. E foi bem lá sabe cala ia que o pola tango nguki la kamala fatu alu e pule e mau me fai ia yo ai sani e tango ile olo yo sanga e kango ile olo yo a me uma le tino yo a me mau o ai atama ave ese uma e satani ka fe kuli mai ai ngoi yo fe hotino fai mau o mai has kau ya makangi male fa pe o ame uma o fato anga me aya ele ipopole ai haleluya ai mele tala yo o te talia e na o mea fai ngofi ai ame tinga amen bi ialeli abre pate bi iale tu tato fia talia me tinga me faita. Praise God. Tangata yaile atua ilo na olang tangata tungulo na loto e mawalo maloko fa manga por afa ki ngao me malanga la yate o to tonu le tua. Holy Spirit abide with us in every single time and every single minute. God is good all the time. Tato wo yas fingata no ainga I ialeli aya ai esele mana yo se ainga fala talata draw close to God. Then God draw close to you. Eleto e saule atua yate tato. Once you move and say, Father, thank you for my falifo. Thank you for my tabalifo. Featuleo for my little tama yate oi yakiba on ma to angai. Fa malosi istangata to angai ave ya utaulangan il farsa amen. To angai fa fangasi ainga nai to taftafa. Na tafe o lato wisu pe afalo mo le watu to manongi o to falai mamoe al watu le manongi o to ioi o to kuka ave se me ai mas ai ngal na ioi tango e ave o me fa pena fa mala utus pa ia angale le male angalo fa o taulanga fa pena e fia mai ile tu ave pate bi ile tu o taulanga fa pena e fia mai ile tu. Yala u savali tato la unga mail mata upu praise God ngalwenga mata upu es full male ngalwenga ilon ta upu eluas full male ono a lona foi upu es full wiba foi ngofia tato la unga ngalwenga mata upu eluas full male ono lona foi upu sumale iba fa pea ole nail tu pue akeripa na ole au ngata ile faalinga mai le langi to e fafonga mai ole nei le tupue akeripa o tele au ngata ile faalinga mai le langi
Amene. Wa yo ne ti we ya to fuefa. Ole nei le tupue Akeripa. O tele au matai le faalinga mai le langi. Ino valawina o ile lotu to anga sa le lotu. Hallelujah la ngaluenga to anga la ngaluenga. Fai me au ta mo tau le tanga solo le fa pa ye yo le umaka ya a. Ole makwa au makale mafofau. Praise God. Yo fo ilo fai ilo sau le lotu tau pe kau foli la sau le lokwa. E latu ti Apollo tu se meleanga ia te oi. Le tupue Akeripa o te le au ngata, atu le au ngata. O fin wa au mai Paulo ilumo le tupu le ngoia Akeripa, ta ofi mai tala eselmanai. O taimi o puapua ngā mawhai ngata o Paulo a o iai ana malanga, tasi le malanga, lua malanga, tolu malanga, o le malanga lona wha, lewa a mata tonu a iai. Le malanga lona wha, ai le la i titi ni puapua ngana o ia Paulo i malanga ia na alua i Asia, alua i Europa, alua nei Elenia, luane i Koronito, Tesalonia, Makedonia, Filipi. Hallelujah. Ele whaingofie. Lo ainga o lo sau i lea tua, ele i whaingofie na i sau. Sa e whapea tau te wasa tato wola e ia tato lotu ai, tato pepese, ma tato vivi i lea tua, au lotu ia sata ita ia tato, amene. Amene, ele e whapea ai. Ele fia le loku, le lotu le nala, ina taita o inana amai, o ele atua te amatana, e tilo ma eilo amai ei. Hallelujah, va ainga es le afionga le atua. Praise God. Amen. No maile no foi sau apero amo no foi kanana, fa maile atua la va vela ufanau. Hallelujah, ave la ufanau ile nu ese. Na ole o ufanau no fo. Hallelujah, to lo ele atua va hala o makwa kinga inga fa penga oe. Tango le atua ave ese le nu te mi mose. Amen. Wa ese foi fi au le wala uma mai o sa wei mose. Sau mose tu le nu awa ki a ile mu ako ile bau. Hallelujah, aisia le ava ile atua. Le ava ile atua le peno fa tu talo lo tol ta mai mamoi. Ele fa pe ata e ke alo ya ma oile lang. Langa e mui ele manga oile atua o tangata uma na tao la to loto ile totol ta mai mamoi. Alen fa sala la ile atua ole awal. Ngai le koafa uma tangana feoti uma tangata ile toafa. Tu e fafo i ele atua, feoti le toafa. Hallelujah. Aisia, fai upu i le atua. Fai amio i le atua, famai le atua, ya mose, tala umanga feku yake o ele o fai ya oe, la fai mai ya kiao, you just walk. Savalim, yo mutua fai nga tale, papena fortelo tatu, papena ya tia uiolo fai upu i le atua. Amene, a walu la onga sa, a walu fai pese, a walu la ai mai o sole la ke onga so wangi yo e amen e sa walu le me o me yo ia o talvo o ke wako ya o fa folinga e ia le fa pena le so fuanga sa fainga tai atu o ela o sabalinga amen ale o tato fa mai hallelujah le tupue Akeripa o te le au ngatai le falinga kamalo le Paulo o kai makaukia. Leu tato iloa Paulo o le fasio tangata, e leo se fasio tangata fa vale. A o le kali kongunga o Paulo i le lotu iutaia, nga o le atua nga o iutaia. O le atua, na o le atua nga o iutaia le hisela lo langi iai. Amene. E iai lo la se si ngoa e lave la vea ma iai le atua. Praise God. Me foi o haolo wika i eka usise. Fai me se kara kanga loko iki. Aya, o pe aka o loko konga. Sa e loko pope. Io, o ke ika. Io, praise God. Amen. Fa pena uma leo langa o Paulo. E kasi ale me le focus e leo langa o Paulo. Hallelujah. Fasio tangata. Ai lo se fasio le tangata le anga. E ka o kanga kon fasio kanga. A ole le loa e Paulo le tangata i ngoa ia Yesu. Famaila na tala ia Timoteo, na o faia ia mea umai lo ule malamalama. Wa ore tangata sa wa ile kalesia. Wa ore tangata sa fai meleanga ile kalesia.
Wa we number 1 we me uma o te fia San Timoteo o te le malama. Because of I'm not understand. O te le malama lama ka ngakale ngo ya Yesu. Nga le pauale e pe fa tatu na fai taua. Yo le wanga le mai le tua wa tau ya te o ala I le nganga pa I. Nana fa tua nganga pa I so swani mai ya te. Nganga pa I alofa mai ya te. O ka saule nganga pa I. Ele se nganga pa I ele bo sa o le aseme ke mo. Ya te watu po le aseme te watu sa faingata nana eta talo ha fa fitaita ma I ia leli praise God sa tatou pongisa papenale apostolo no eseleona lan talale o tele au matale tupu e Akeripa o tele au matale falinga praise God o le malanga le a Paulo le o tapena ya lui Roma o lana tala le na fai pe a fina ngalo ia ile atua o te lui Roma amen mo foi fen mapo kala me male sunga ia Mike hallelujah e o foi le nei o mai mal nei pe a fina ngalo ia ile atua a e na fai ta to po ka tau te fa por kala me ma fai le por kala mo le ale aso o le mele fai ai ale fina ngalo ia ile atua fai ale me ave ile atua le vi inga ma fai le me fina ngalo ia ile atua ave la pati e vi ile atua te man uma tu le skovana wala uma ye te o tão foi fasioti Paulo I Jerusalém Saul le skovana na ngo ia Filiki mas Paulo la taho I Jerusalém e te tali o moriang mas Paulo malielo loto que le fefe seoki I'm not afraid of taia que le fefe ngame ai auto ele ai assistanga le focus o foi atu o te alu yaka yafa ya Kaisara o Kaisara ole Embra ia pole tai Roma le ese mai me o ko vana le awali e Pilato ko vana le me e tangata le ya Filiki pe afia mawa il mta upe afia faitau ai tusi na o le ngalwenga lu su malu su tolu su far su lima le o te lu su wono ale wo fa mtalangutu ko vana tangata ingo ya feso ola me ya ka uma fai ave Paulo e ave Judea e ave Jerusalem ai mana e fasioti ai fai atu Paulo malielo loko malielo loto feso malielo loto Filiki ele mafai ona o walu e fama sino au iluma o Kaisara amene o te ufalongo mai tasil tangata a olona mana onga ele ai ase me tawina ave ai a mana onga le Paulo ia o I Roma o inape o le mata na o le sau ai o le mata o le haitu o le nganga le anga nai nofo mai nai Roma amene ele leile atua le ala mana o se yo o ai pe afina ngalo ia ile atua ai che Paulo pona la moi hallelujah for my Paulo lau moli mauna e moli mau ia Jerusalem I luma to ina la o lau moli mau fo ina te moli mau I Roma mo ilo la Paulo la na malanga le sauni ia Roma amen wa uma Filiki mo matua paso a Filiki a Paulo le poto male ata mai fa masino ai tatalo a Paulo fai mai le tua o te popo o uma tu feso leu fata tali feso le isiko vana le la sau ia Akeripa o le tupu Akeripa o Herota o Herota Akeripa le wa saulo o solo ma o feso au mai lo ma Paulo ma taulia la o fale fa masino me ta o fa masino ngai okay tomu su e mai ava no tangata pe ai kasir ga ngakale mai e fa masino na Paulo yo o lo taimi o mai ai fita ma fili e toso mai ai le pangota e makuafia fa longo tele tangata po ai le tangata haleluya I ngoa ia Paulo malana mo po ai le tangata o Paulo po ai le tangata e moli mau ia le tangata le ngo ia Yesu Keriso ele leile atua mana il meta o moli mau ale leila o moli mau
Te lope na fa longa utala le il taimi ole. Ole tato lotu le safa ya Kevin. Kiri si mas ele leila molimau ole me taua. Ale leila molimau ke le kangaka ola. Kakaiola. Yo falo mo lau kamali ile nga e faminga e faya ko langa la unga le sa mai evangelio ke ba lo ke ka fia oi ila le evangelio nga ele oi e ke fa ko ka ke le la muri mau nga muri mau evangelio nga le ke ka fia fa mai le evangelio na oi ia ba ai le panga lo la so le ko mai fusi ya io ora ke io io fusi ya mo sale mana io la io e fa ko alu le loko o vai fai mon mau war kan mon mau i va to la mon mau ke ko oki ai o la mon mau ke o la amen fa fai fo ya ule le fai o ki asa fa io fai mon mau ai amba mon mau tanga mon mau le me o la ile ngangor ko finge le o la ile mon le nganga le uso le kama le kinga le a o la mon mau e fai e makanga e ke oki ai. Hello? Tu mai ya la titi le avano le tu fa mtala tu le ta mo mau e te ola. Sa wa ta vita wala upai aya nga o nga ngar ko ngala wapi Israel. Para ai. Oh! Saul! Right, come on! Saul, Israel, send me a man. Saul says he mate tau. Le wow you. Man ka malo pisi sau ai man ka sau sei si mate tau le ai ma sei se me iluma nga solo muri ku aya saulo ta vita moli mau e olai saulo mate tau mar tangata la ai fomos ai se ke la ki wale pa nga koal kama saulo se fai ni tala le fa longo mai le au tau e anu ala au me tau mar tangata lea fa pai tau mai le au tau le tua soifua ai le Filistia le peritomena so ala solo recommend send me a man let us fight a battle hallelujah send me a man if he kill me so we serve you. If I kill him, so you come and serve Philistine. Hallelujah. So le pomer kamalo afas yoki ia au mau ke aku au na ya Israel. Ai au kango lima ia ngunguki. Wato wo mai lalo fa malu Israel ko ke mai fai o ko mako me asu vai. Avel pati ebi aile tu fai o ko ma me solo ai mako vai. Mai tala ta vita ta ofi mal moli mau Saulo no ufasia le leona no ufasia le urosa e fa pena le Filistia la na ufasia le urosa na ufasia le Filistia a ole atua na la vea ia ke fa longo le moli mau mal fakinga a sabali al kamano e te sau ia te au ma le mana me ke sau ma o le pelu ma le tao leo leo ai o te alu atu ia te o le suafa ia ilo ma le ma pa ile keke ia mai ua le fao ona pa ufa o ai lea la pate bi ia le atua fe o ye Israel wo ya eva el ko foi sau le kuri wow oka woloko asia le leila moli mau wo la Israel ai sau we fai sau moli mau wo la sia nganga ai awe te fai se moli mau e to yo o ia le me fasioki oi te to yo ti ai la moli mau amen bola Filistia wa Israel wa Saulo sole ama so e mereka bekile sole oi so kama satan oi so
Amen. Faila moli mau e ola i se si tonu le ekalesia. Ele ngata ile ekalesia ai tafe la moli mau. Faman wia so se tas. Amen. Amen. Praise God. E albon mau la kam. Fa pio fa le leila moli mau ola kanga kai kokeni. Le anga la moli mau ko mua alu le. Mua mo ko se le. Amen. Tulo. Yana Saulo, Tavita, o mea umane al tupo Saulo na o sau, o wafere le maunga, au wa iatu, wafaina tupo, foi mai ata o fasioti ia. Wa uma na fuoti Saulo, makaulele mo maru kan kare ngom fasiokia Saulo. E fai melan kan fa apeasa ngakala e fia i ele tu. Mai Tavita o le ma fa ngame le tupo. Fa au wina le to maka le o ka le fa pe se fili le ai vai a se we ya ke riso le tangata fo mi tinga na fai mele anga Saulo le olanga o Tavita ai fai mai tala le tupu o ai na fai atu ya te oi e te fasi o tia le tangata wa uma na fa au wele atu ele loko le anga ele loko vale ele kaui masui ai vai mo sa alo no loto wa te il fa alo mo tupu fa mai wo hotil tupu ile tau Oka se tangi tangi Tavita. Maunga o kile poa. Maunga o kile poa. Aua nei to yai se sawi lunga ya te o lo wainga. Ele o koe sabili le mele pe palasi i se sawi. Ole a se whaamanu yanga po se nganga pa ia ilunga le maunga lea. Nga o maunga e whai ei taua. A o se mea tau lea nganga pa ia. Wang noa nganga pa ia on that mountain. Ai se alanga na o iele upo le takata o lea tua. Hallelujah. Awana ito yai se sawa awana ito yo sia in taulanga. Fa mai tala tus pa yo po o maunga. Kuale ai mangi vao o ko ola ye toafa ato ai salanga na o ye tala tangata o le tu. Male upo tangata o le tu. Sau se fasioki ka malenga molima mo hokis. O ia na fasiotia sa. Amen. O ia na fasiotia le tupu fa wina. Avela upate bi ia le tu. Le tupu a keripa. O tele au matase au ke au maka. Si o ai la mo fo mai ke au maka. E o ai la mo fo mai wa fia ai sole. O tele au mata o le te ile mata o pues luas mo ono le tusia. A ngaluenga a o lona foi upu e se fulu maleiba. O lo te no fo mai e fatu. A keripa o le mafuanga le o mai nei. O le mafuanga no lo mana onga ia amela o keisi luma o kaiafu kaisara. Te i tangata o hangi ko inga keisi le aven le tangata. To atase af mai ave luma ko na pau me ave luma kaisala o se awan tangata to tele faleanga mea. Ai ave ale ia Paulo se fai mai sautala. Fai atu tala Paulo. Fai mai tala tamalo ina wa umana tala sole. Ele ai ma se mea te tauina o te tangata lea. Ele ai se mea ave il tangata lea ia kaisara. Ai ona ua wala au ia kaisara. A olo manatu. Ai vai fai ungon tu sina. A olo manatu. Toi alu lona fale. Toi fo ele ai se mea fai. Il tangata lea. Ele anga ua wala au ia kaisara. Ele ai se isi e toi tau fia lona manatu. Lo wainga. Le polo kalame na ngai mai ele apostolo iti nga fainga ta haleluya o lana o hame au mafo yo lona o langa na olai aina wa fahali ke riso ya te ia o ia ole va male ipo le tala le leia le atua haleluya le tu e fo ese le apostolo o afi tanga ia ile hala i nu unanga ia tuai haleluya nu o kalatia ikonio teipe o lusa se ia o atu i tonu o Asia iti ile anga i atu i Efeso manu ese haleluya lai ave ye tusi haleluya Yohane praise God fa ma losi ai ekalesia fitu ekalesia na le tonu o Efeso ekalesia na matuati nga fa inga taha i savalinga le apostolo le ana te failo ai le i au ngata ai sau falongo le ola
Ele ia uma tai fatino semea ila na ngai le numa ngai le aia ngai atu ia tangata ai sea le anga waia ba ai ile ola o laua fionga o le sulu ia uvae male mala malama yo wala avela upate vi ia le never give up, never fail. Aya fa sanga pe numa le apostolo e tuli lona ai la na upule fa Agripa o tele au matai le faali. Amen. Amen. Ele leile atua. I taimi uma. Ia tu avel pati vi ia le atua. O le mana o ngale o le atua ia te tato. A waiti au ngata. Praise God. Lo walu le aonga. Sons and daughters. Hallelujah. When you go to school. Se o ke unga. Amen. O le sta mo titi alo lo ate au watu toi. Toi uma mai ala uma le aonga. Toi fa sele mutu ala na onga manaia ai ale a uma le onga. Don't give up. Don't fail. Praise God. Ta pena e savalo. Ole mana o fa mai Paulo Agripa o tele au matai le faalinga po au tinga o a fainga ta o a misa o a tau mo fainga o a ngai mai le ala o tele tai o wo i Roma. Ai o te alu le anga na o iloa le faalinga o te le au matai le faalinga lo wainga o le faalinga lo se me fainga o fie ameni a me faalinga le atua ia ma o martina ile ekalesia le mate ngalu e me faalinga na ma ua ma fana ma o fati ameni sa ma lotu fai fo lotu mate o ai ma va ai le to wo me lo te me wo lo fa ma va il tangata na yele lo ti lo ma wala ma me il mato ai si ma ai ko fe au mai le atol fa linga so se fa linga au mai le atua ele fe ko fi al tato fa lo mo le apostol o tele au matai le fa linga so se fa linga tu ia te oi malo ai nga lau fan oi malo fan lo ai nga le fa ngo fi ele fai ngofi aya so stangata e pipi le va e fa olaina se vai follow to see man praise God isa prospai lo sumar fitu to see ngalu oh si praise God no sumar fitu le buia amen todos full yeah. Ua manatu le au va aso le wo ko le ma tau fi mai oi e tato ua manatu le au va aso sola ese le va ale al wai pou haleluya ua manatu le au va aso sola ese ile va ma ua tu ina ifo tu lula ile sami pese I ala to ave ifo ni taula ile tau mua ua fai atu Paulo ile taitai o le to se lau matangata tau a fai ele tu maus I lato na ile va ele ma fai ona faolaina o auto he fai mai Paulo ale tu mau o to na ile va ele faolaina o auto kako yel faol tanga le tua e mo mia ina tato stick le faola tanga tato fa mawala lalo ai tato hallelujah sala mo ai mo tato lo tato o tangata sa tato no foi le faolo tangale to le acto le faolo tangale to o tau mo faile au va so sola ese wa sulu le va anga le fanga one le va ale na lo ai Paulo o tau foi tangata so sola o tau faile au tau hallelujah tai au male au tau e fasioti ia fit ia tangata ia fita ia au mai abe I Roma as wa au ese tangata ia male va ma so sola ese ai lai e ola lato e fioti mata ita au le ita au ma male au tau ai sia alu ese le panguta ita sia Roma hello alu ese le panguta ita ola ma fita ia na oi au mai e fasioti mai tau ia le panguta ita sia le usola alele wa tai vai le falinga fa mai Paulo Agripa o tele au matai le falinga lele o taita e Paulo le fainga malama lo fia I le vasa
e ano ai fainga tama popo ngana o ia la to wangi le matangi wangi le fa se fulu fa aso wa fatia le fainga malanga amene ke lo fa penga la fainga malanga le ka kukia ke lo fa pena fainga malanga le ka kukia e ke afakia e ke afakia e ke la fuisa e fia kuleloku ai la ai o so mai ai la ku mo ku mai la ka fa le o so ale ngan wo lo ka ri o so ala le ska so la mo fa pe mai ko ka ba pe ke o so e foi na e kango la tu mu lo ka fa le pe afa ai sa ngi ka ya la sa lo ka so le o ku le e dale sa va le mai fa le ka sa o ngan ka ba ngi ai sia wa fatia o pe au nganu le o nganu wenga fa salabe amen apena pe val au tu fol tama tina sa o so tu tina ka ko ave ka bar ki nga ave ka bar ka mam sabe ai pe so e o mesa ai se o kama ai o ka vale fa pele is fa pele is ka ma ai o ha ko so nga fa ka vale sko inga ai praise God for my Paulo o tele au matai le fali io o le mafu anga ngare me ta o le au matai le fali o ati ngai o yati oi e ke lava o musa e te lava ta pena iai o afita e o lo ainga o so mai le fama singonga o so mai le fama singonga o so mai le fama singonga haleluya o la mau te o isa vai le oti ai ta mai e mau ki ako fai fama singonga o ka fefe o ringi kau su engi konga su engi kupe le oki mau ke se le oki le a walua oki lai fai o e se fo oka ua pai o til matou ai ia faftaia ile atua tele o nei o ti ai le o til fai fi au ele o til on fantua la malosia avela o pati e vi ele atua tele foi fi tam fai tai tono tatou ai nga aya fa manuia le atua ia te oe amen oh praise God o tele au ngata ile falinga tele pe atu ele atua se falinga ia te oe oka bi ia le amatanga mo le ngalu nga pe ia ko ngalu nga lea pe ia ko ngalu nga amen lo fa na o martin titi sa po elea ioi pe sistema tala isalani ia o fia moia smako ai na sol e pofia moi le umiola ulaunga ia la fa pupu o tele au matai le falinga praise God amen ai o lo fa ma ia te o lo ma ia o lo ma ia aya ai watu al ni fa tonu sunga preta kangi ke fo mai ia lo watali o fa au le wala mo ia oi oh angel ta oh wow te ta ua to fa o le angel ta wala no ta o le angel ta na no le ngoa le o le angel ta o le tua o Michael ai lo la o le angel ta ai lo les o Michael fa tu o lo ngoa le o le angel ta o le tua amen praise God pete le tatalo ala pete tatalo mo ko le angelu tau ki tatalo mo o to vi ele tu ai foi la se angelu ave fe au yo te va ai to e kalesia tele ni tangata ave fe au te fai mo ole o mik o kapilier kapile foi le sa ya maria o manuia oe haleluya o ya te oile nga le angale le o le li ia fa pena le angelu le foi sa to ino sakaria i tono le haleluya el farsa Zakaria ole afanau ia Elisabeta ya tiki fa mare ngaka le fai mai engungu o to fa male angel ngungu oi vai oi e sauto no farsa e fa longo le upe manu ia oi a eteleta dia lo vai nga ke ngungu e ke le fa pela la ele kaukala aya e o maialo woki e ke le kaukala le manguia o le tua you never share the good news from God pea e sau a te alu pai vai le to lu o ta vita o mekala e siva ai ka la ku ka vika o lu farsa vale ku ngal pok hey David come hello my hand hello my baby ya baby I'm not your baby yeah what's wrong la no ku pape ya o se vale wa pe ya o se vale ko ki kia ekele ngoa tu lo
I luma au nga ese lo le mafo. Mara na fai I luma o le atua. O lo oli le alina o sima I lo tangata atua I luma o le atua. Lena ave esel no fo inga I lo tama. Atu ina mai lo pai. Fa mai tala tu spaia. Ele io o se fana ele ai se pepe fa fine le na maua ia ta vita malona olang. E okia ele fanga. Lo wainga ele fana ulo olanga. Te lo fatula ele fana mo sa utamata sa utamata. A ele fana ulo olanga lo min kele sia inga le le o le atua. You never share God's gospel to our friend. Ele fainga sia inga sia ba le fa sakalia e ngu oe. Se yo o ile aso e fana mo tamalea. Yohane Baptist. Kau lihat kau me fa pele kalau kau me angin. Darling, you are a good boy. God bless you. You have a baby. We fair ko. Pipi uma. You ada ngap kakalo ikai mi uma Elsa Peka. Kakalo ikai mi uma Elsa Peka. Tamas apa sama kau? Tamas. Iyo, Allah, wala ka kukuri. Iyo, fika tamas apa sih Pepe. Oh, inas sauta mama ya kapilelu tau ilo watalio Sakaria le ufa manu yai. Aya, ai fa yakule angelu. Hello, high priest. Hello. You are blessing, man. You are ready to receive a baby. From whom? From Elizabeth. Si king. Si keu fa yelanga kala. Pi keu la mai ke ko ing. Hey, ole a siplo mau fele tua. Amen. Ole angungu oi. Amen. Na fai mai ngai kakalo mai. A leu fa tu le tua. Ele ai se me se ia o le aso ke lo e fato ai no fo a ko e kau kala ka maro le fa kali mali ngua sa vale ka maro ai se karoya ai como ai fala fa kali me ia o ko le ko kali me ia ko la fa kala ya o fela ya to praise God. Te lo e fatu ato e tau tala Sakaria. Ina ua whana ula tama e su ele ingol kama jiki. Oi le ngoi fa ingoi ai. E se fa long kama ira. I o a nu e kau kala lo Ioane. Abre pace vi ele to kau kala lo Sakaria. Ore ngo lo wainga. E te masalo salo ile tua. E te fai upu ile tua ke le kau kala. You never preach out the gospel. E lema fainga e fa malosi se kangaka se ko akasi pe a ele tali tonu ya fionga le tua. Ngungu oi o ngungu nga ke lo fa ke le kau kala. La ele kau kala says no e ke kau kala a se upu I so ave ino le fe awa le tua I so se tasi ke lema fai ke fa ola inga ke le fainga kau kala ska ka ya ola. Ave pace vi ele tua. A fai fo fa mai telefona ai se ai lo amu le vi inga o le tua. Lo wainga. Hallelujah. Sa ora fiumana. E ke le fanga ua le tala le leia le tua. E te le fana ua le tala le leia le tua. Mai wala I titi le fana ua le fine. O le ele. Hallelujah. Nai lo le fine. Praise God. La sa on menga a. Praise God. Fana wasara uma. Hello? Koe whanga wuri sa lapo o la mga pepe. Ia. Praise God. Ia pera tala le whai atu. Whanga wasala uma. Aia. Ai tupu pera le whanau mai ole. A inga whale anga ole atu. Ina watali tonu breta.
ina ua talitonu le aingo breta i le atua fia i le atua ko lo fa yaku le whanau mai e umar whangau a wawala i titi le whanau o le fino le nei lole hallelujah fine sa le whanau o lea o lou whanau wa mai o nganga e fia o nganga e tele hallelujah i lau moli mau ma lau tau atu ai sa e tele au ngata e whaalongolongo i le upua le atu a ke ripa tele i au ngata kele au ngata i le whaalinga la se me wa ta'we o le atu e ka ua i lo waonga ka ua i lo farfainga luenga don't be lazy pate ngol le tau le so ai fine pete fa kai au la le o me al farfainga luenga ka ua le ai ka ko io hallo wa le tele na o istanga te o ma ave me al farfainga luenga amen io te fa e alo lo sa te vai o o ina fia ja i tono al farfainga luenga e o ma hallo io e ke mi fa pe o le fingo le kupu le fingo le tu ala e alo wa fai kala o mai foa aya o fia fine fo o le tu amen le leile tua le tupu e a ke ripa o tele au mata i le whaalinga i le ali wow tinga wow whainga tā lo wainga fi tānu whainga tā ele whainga fie hallelujah lo wainga praise God lo wainga tino ane lo wainga koe kiki a o halu le masi o balusi o maka ka kalo pe o balusi pe ia ai ba kalo o a ke alo lua ke o ka pole se balusi amen e alo lua le balusi o maka e lo ko lua e alo lua le inki lima hallo o fa pu ting lima on ting lima sa fa o mi o balusi o maka ai fai ia e tu ia le tua ma le nganga o le tua le filemu e kangi ai e fa tu tama amanga no mea o lo malusi ole hanga ia felo si o tolu e lo malusi io o e foi le sa tu ia le manava tina tu ia matortina lo wainga praise God ia lo esena mo waisia aua ne e au ngata ile faalinga wa vatu ele tua ia tu avel pate vi ia le tua ia e mai se foi e te me te tu wai mai lo tu io fai fuori le no fo mai esele lua au lele ya le lua tawa misa mai le au hala o kiki ala via ka vale ko so le ko so mai le fo ko io race card ko ke ko io ia le tua a penale wingo ma li a peno tala no to ia tato no la o ni usila le loi Henderson fa o mai no mau ola mo fa tas família nga ya tia o e fai o tala no mo watu le melia ia fai le tato la uma eu fa clo e ele nga ni ele te tono tato força sole coi que ala verga ala ko no como que ko e to tolu ta mai lai tua o lai tua ta mai o so se piwa i so ka ba e mai poka ala ta wa misale nga ni tono ta ba fa mo le mole te luo mai se faila ia te o ia se o faia se tata pe te vala auto fo fai fi au e su mai mate to luo fai ngor tata lo wai e mua mai fai fi au o le te fatu le ele un ngale i ai mua mai un mai fai fi au ku mai fai fi au mo ko amen o ke vala au ku le ele un ngale i le i to titi la verta vale na mua to tuli i le fai fi au mo no fare tu au pe atu o mai tu ke ia na ko fa o mar ka vale ia le to praise God ela ngale tato e kale si ele mai ai o mai fai fi auto tuli malon to o mai le lunga ali ina to tuli tu o ase manu ia fa ka wala ta ko kalo le yo te no tato la umana o la umana tato le wo fai praise God vi ia le eselman yo lo fa ma oni hallelujah praise God o mea uma fa me o te le au matai le whaalinga praise God ai fo me fo me le tu e tau tu e te moni mau le ola e mo lai se anga ni ia le tu o ainga ta pena fia nei vai aso ia ile anga le o le tu e talo mai fo mo mato woti amen ai fia la tu fo ta o ile oti ia uma lona ai tai ku fai potu praise God uma lo la uma le pole ia ave lo le te do peto a fal pa le la te uta ile tai au la stona ia no ta pena lo le ma studioso le va
ia mama watu I Samoa ia ai te ul fai auna ia tino manu ai fa tai mo le manoa ia fa manu ia le tu ia te oi ame te le tu la mai se fai sta tau tino mai le upo le tu sa tatu fa longo ia tau tino ile upo le tu ile utel tonu malo fa tu fa manu ia le tu ile roto fai sau tala fa pe tama tangata uma tama tangata uma tama o tele au ngata ile faalinga ia te oi tele au ngata ile faalinga ia te oi lau upu ato lau le nei tai au o te manatua te faamalosi ai so setas tato tano tau tinonga tama le langi faftai lau upu nei tai au matou faalongo ai tau tino yo matou ngutu matal tonu yo matou loto oi matou o tangata sala matou bala au I lau a fio mai ma e a fio tu mau I loto fai oi ma malo faalongia iaso uma e le au tama futa ma oi ia hi uatu me uma I lovi inga tai ta el nei vai aso iau fa manu yanga matou tele au matata ile faalinga mai ate oi ona o Yesu tama fa manu yale kale sia ile nei tai au manama tu iau fa manu yanga lau au na faifi au mal falatua tinama tua martama tua mala au le I vaenga ese ole kale sia ya o mati akono haleluya faya onga sama so se vaenga haleluya tano mole team ina ia ya family anga le ase mana onga lau na mal kale sia o oe ole atua e mali e ile mana o tangata matou val au matou savalinga le nei vai yaso haleluya anga le mai lau fio fai fo nei te mi fai fa manianga mo matou fai na matou share mo matou fa put fa tasi nei tai au haleluya matou te fa longo ai au e feta lai mai ia fai ale me fina ngalo ia I lau fio anga le mai lau fio lo matou te matou mantua le ir sa vale no matou malanga mai ai New Zealand nei haleluya awale matou fa mai atu haleluya te maole ainga mar te maole kalesia ia ua lango maulo na tino I New Zealand nei te soa ni mai I umai lovi inga ona o Yesu everybody say ya avele pate vi ia le atua la fo ia tu tata mau awona haleluya yo e tama nei tai lo mai lo manei le ona le tua na wala mai ila na upu mo tatou te talo fa manuia mo lana au ona mal faltua nei tai au matou vi ia la fio ono lo le tama matou fa longo le folo ino lo tala le nei tai au ala mai le tua I lau au ona e tapena ina mo I matou le li le nei aso se o matou whaalongo le li matalia la upu matou whaaftaita mai a vanoa o matou maua matou te whaalongo ai le li mai se el matou maftanga le li e o le matou wala au atu ia te oile nei tai au le tua au anei mawai au whamonuianga o le oa ma le tamau a inga o lau upu na tia le li whaalia le tua e ala I le soifua o lau pauna le li mai se le li o so se mea tula ai o ia fola lau fina ngalo tama aua le tua ne I mawai lau whaunga ia I la ua ma le tina le li e whai le malosi mai se la ua lau le lei wa le tua le wala au le whalinga pe ona matou whalongo le nei aso maua le tua lau whamalolonga I le aso ma le aso a wa le tua le wala au e wala wina ai la ua tama staimi ma se aso matou wala le li ono fuafuanga mai se le toi fo iatu I Samoa ia iai le tua u whamanuianga ia te ila ua male atali whape foi le whale tua ia le malu matou mafuta whamanuia ia te ila tau taman le tai au whai ma whamanuianga mo le potopotonga nei
Mātou whaftai le tua, whaunga lo lava nganga pa ia, mātou langona ai le tua lau upu whetalai mo I mātou. Mātou langona ai le tua, le musmusunga lo lava nganga le li, le ia mātou ngā wai, mātou ustai, a wale tua lo lava fina ngalo. Whamanuia I poti putonga nei tamā, ona o Yesu wala tuai le wala au. Amene ma amene. Lelei o ita. Ua e sai ni mai moa unei. Whaftai le tua. Aves taulanga pati le tua le tai au. Hallelujah. Fata alofa I lo tua oi. Mai fai ai, praise the Lord. Ia ta pena o il tatou whainga taulanga le tai au, lau taulanga loto malie, ma lau sifuluai te whai taulanga I le tua. Ia awa le anga le leo le tua ia te o le leva yaso, o mea uma sa e whaapolopolo, mea uma sa e maua, ia te whai taulanga ia te ia le tai au. Faia ma le loto malie. Faia ma le loto ato atoa. Whaamanuia le tua ia te oe nei tai au. Lau whainga taulanga. Pese tasi mai ai, wapa tilima. Ia oe le tua. Yo. Wasuia leolanga. Tasi lua tolu fa. Palo loa mai lo aulu manei. Wal fa pa ia ino le tatou taulanga. Yehova lo mātou atua le lii. Mātou te le whaia fua le lii. La mātou taulanga I le aso ma le aso. Mea wai whatonuina ai mātou le lii. Mea uma mātou te maua le lii. I lo walofa ma lo wanga le lii. Mātou te whai taulanga toa ia te oe ta maa ma le loto atoa. Ma le loto malie. Le li e whapa ia le whainga taulanga lau whanau le nei tai au. O oe o le tua o manuia. Whatu tomu. Whaatele le tua o manuia ia te ilatou. Mai se so se ala le lii. Maua mai ai le tua nei ala ngā tupe le lii. La tau te au nā tua ia te oe ta mai le awa male mingau. Whamanuia il potu putonga nei ta mau. Le amatou tu ua le nei no fuanga.
Mo mātou toi fo i atu le li o mātou ainga. Whaamanuia i lo mātou lu fafo. Whaamanuia i lo mātou lu fale le li e. Taitaina i mātou le nei vai aso. Awa ni ave sea lo mamalu. Loa nganga pa ia i ata i mātou le li. Il mātou fo launga le nei vai aso. Whaamanuia i lau auna malfutua. Mai se i mātou umo mātou mafuta. Tu mau atu i ate oile. Tua lo lava vi inga nei masa uma i oile whawa vau. Ala langa fatasi il whanau le tua. Amene. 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 Ia. Lala mai lonu foa. Lala mai mamalu le tua le leitai au. Mai se pati mo le whanau. Wha mole mole.